Haaix dauh mborqv meih? Caux gaax, aav dangh haaix dauh aengx mborqv meih? Dingh dangh. Yie mbuox dingh dangh, dorh ninh mingh gunv sic nyei biauv-hlen. Mi'aqv. Domh sai mienh caux gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv oix zaax naaic Yesu. Mbuox yie mbuo maah! Meih za'gengh zoux Giduc fai? Yie mbuox meih mbuo, meih mbuo yaac maiv sienx yie. Se gorngv yie naaic joux waac meih mbuo, daaix meih mbuo zungv maiv dau yie. Mv baac yangh naaiv jiex yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zueiz jienv maaih qaqv wuov dorh Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Wuov nyungc meih se Tin-Hungh nyei Dorn? Meih ganh gorngv liuz aqv. Haaix dauh bun hatc maaz meih hnangv naaic nor gorngv? Ninh gengh dorngc aqv. Yie mbuo haiz ninh ganh nyei nzuih baengx gorngv liuz aqv. Dorh mingh Bilaatv wuov. Zeiz nyei, zeiz nyei, dorh ninh mingh aqv.